Muri make twatangaye cyane tubonye ibiciro by'inzoga za Brarudi ingene biriko biraduga, kuko hari aho bukeye bariko bakigurisha 4000, Amstel 5000, ifanta 2000, mu bubare busanzwe nyene hahandi nyene umuntu atarashobora kugira intuzenye kwibaza yuko ivyo bintu vyoba. Hama rero urumva ntituzi igituma, ariko abadandaza bo bavuga yuko n'inzoga bazana banazinyegeje kubera ko abaguzi ntibariko baragura. Bo bavuga yuko umwanya n'umwanya inzoga zisubira kuduga kubera ngo leta iriko irarondera amakori menshi, kandi ngo iryo kori ngo rigomba ritangwe ku inzoga za Brarudi, sizoja muri Brarudi ahubwo nizoja muri leta, kubera bivanye n'ingene leta yadugije igiciro c'amafaranga izokoresha mu mwaka utangura. Rero urumva turi mu ntuzenye ntawuzi ibintu biriko biraba, nubwo itangazo ritarasohoka, ariko abadandaza bo bamaze kubimenya, nico gituma n'inzoga bariko barazinyegeza, uyidandaje nawe akayidandaza ari umutima amenyo, na cane cane kandi yuko n'igipolisi kica gitera kigufata mu gihe ufashwe wadugije inzoga. Twasaba rero yuko leta yoraba ahandi hantu kuri ubu ubwo buryo iriko irarondera mu benegihugu basanzwe bikeneye, nk'inzara dufise ntivyumvikana ingene boduza inzoga kabiri mu kiringo kitarenza amezi angahe, 2.